Huriani Tuhan, nenolongan di baga sa tuat ta Yesus Kristus. Totok kita madok moliate di pangaramotion ni debata na sa tu baga sa ngulut ta sa tu baga sa tikyon. Adanya manginang songon hataridan tadda hamuliatot ta tu debata ta parade roha do pikirat ta lama jakon hata ni debata bertanya kita. Moliate mau pasa rohanami tuho ali Tuhan didengga ni basam do asini roham na totong ni lehom tu baga sa ngulunami. Di baga sa tikyon na naing taruli hamarhi tehiti hatam. Todim parbadian na madongani hami asa mga tu si hami datamon. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Huriani Tuhan hatani debata na sartu hita di baga sa tikyon dienek maisan buku Filipi bidu sada mamuka maisan naik tolu sahat tua 10 sada om mahatani Tuhan tapai tiuk ma di bagasan rohat tabi. Mauliate hudok tu debataku ganup hingot tamu. Totong manang sa di hari pe hutangi ako kamu sudina. Sierlas ni rohaku dohuilala huula tangyaki. Ay huingot saur muna tu barita nauli sian mulanai sahak ro dinuaing. Apala omma pos ni rohaku. Nang upuk ka ulan na dinggan di bagasak kamu. Patuluson ni idoi sahak rodiari ni Kristus Yesus. Tamado songoni rohaku mida hamuna sudina. Ala na dibagasan rohaku hamuna. Aira partohap di asni rohana tuawido hamu saluhuna. Dina tarhurungiau nang dina hutariason jalahuodolhon barita nauli. Ay debatado sangsikku di balga ni sihol humidahamu sudi manghuton pangasi ni Kristus Yesus. Jalaod do hupangido naing malam tu sumurung holong ni rohamuna marura di parbinotowan do dinasa panimbangon partodion. Laho manakasi narumikoti asa polik kamu so partutuhan sahak rodia diari ni Kristus. Asa ramos samu marparbui hati goran marhi tete Yesus Kristus. Bahen hasangapon jala puji-pujian ni debata ido sahatna. Demang deinang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Somalna didok halak na malo. Adong dua mabay sa sahalak mura ingoton. Na parjolo may molo burju ibana martorok ni roha jala gabi haposat. Molo jol masisongono mura hido ingoton. Na paduahon molo jukat panakko jala damar parsaoran termurado ingoton. Di sada punguan, di sada luat, di sada inganan na dua horongon ingoton to. Alai molo biasa-biasa saja do ngulutta. Biasa na maulo di ngojolma. Alai nagabe suku-sukun. Nagabe si ingoto songo dia do neneng patuduh not. Nagabe juga do manang burju. Alai molo halak Kristen sasitongna. Ala ni burju ni rohana, ala ni toruk ni rohana. Jala ala ni holong ni rohana tu humaliang. Iman ikut ulah honoton asa dingot kita. Dang tuaha ingoto dijol mahita molo ala na juga. Alai molo ala na burju do hita. Tarlumobi ma ala na marparbui hapor syauta. Ido nekut ulah dotta.
Hudia di Tuhan, di bagasan barita nauli na satu hita dia pala partiknya non. Di pasahat apostel Paulus do, sadalas ni rohana. Sada holong ni rohana, jala pakirimon na tu Huria Filipi. Sa diingo apostel Paulus do, Huria Filipi, di siala burju ni roha dinasida, jala di bagasan parsaro dinasida. Parningotan na pinatuduhon, jala na dihangulun apostel Paulus, ima parningotan di akanauli jala akanadengka. Naung dilala ibana, jala na dipatu pa Huria Filipi. Tarhurung donian apostel Paulus, di bagasan hurungan rom hati hai, pamatangna, alay anggo partodion nadang tarhurung. Di siala na so tarhurung no partodion ni apostel Paulus, totong ibana buhay patudon holong ni roha ni debata tua kahumaliang na, talumo bimatu Huria Filipi na di bagasan turpu jamita na satu hita da pala partiknya no. Di siala Kristus na mengajari nang dihangulan apostel Paulus, jala ala ni Kristus ibana tarhurung, ala anggo Kristus na dia tidakon ibana, jala Kristus na dibarita ni manang tarhurung. Di patudon ibana doi marhite-hite na totong ibana manuturi akajol mana porsia na adong di Filipi. Di bagasan jami taon diay na patulon di do ibana do. Mauliate hudok tu debatakku ganup hingot tamu. Paulus bersyukur hanya mengingat orang Filipi saja dia bersyukur. Kenapa? Karena dengan mengingat orang Filipi, dia merasakan bagaimana kasih Tuhan, kasih Kristus yang benar-benar nyata di dalam kehidupannya dan di dalam kehidupan orang Filipi. Luar biasa manginang. Hulang manging seseorang pe hulang manging Filipi doima si Paulus lasia rohana. Taruli ibana. Jala lantugu haporsion. Di siala na mangolu ima debata di Huria Filipi. Song-song ini di bagasan parkolot. Huria ni Tuhan di bagasan las ni roha na pinatuduhan ni apostel Paulus nang petarhurung pamatang na alay anggo partodian na nang tarhurung maka nabu ibada malas ni roha di do ibana do musenang asa totong Huria Filipi totong mangulan akanadenggan di bagasan aka parngolon na sida asa buha asa marparbuye aka ulaw ni debata naung jinalo dinasida. Asa buha asa unang apostel Paulus malas ni roha, ale asa tong mustajul mana asing malas ni roha di siala haburjuon di Huria Filipi. Nadamang day nang nanonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Di bagasan minggu apen na padua honon di pasa tuhita sada ujahan na maseuli manik manakasi narumikot sa rodi ari ni Kristus. Bohado hita mangarajumi di bagasan minggu apen na padua honon di bagasan ngolutta. Ahado na nang takasatta. So narsong na hamidok ko dakade patujulo di jami taon. Adong dua rumang. Rumang na di bagasan parngoluon na ikonima sipilitot. Molo asa dingok jol mahita burju manang jukat. Alai manakasi narumikot dia narumikot. Ternyata mau jukat dang rikot. Dang perlu. Narumikot jen bagasan parngoluon. Ima mangula lomoni rohani debata. Maka yang pertama sekali yang mau disampaikan kebenaran firman Tuhan ini kepada kita. Bagaimana setiap orang yang percaya di dalam kehidupan ini dia mampu mempersaksikan Tuhan dan dia mampu bersuka cita. Sekalipun dia mengalami banyak pergumulan, banyak tantangan, banyak persoalan di dalam kehidupan. Imana perjula bagina. Dipaingot kita. Nang pegudang aka si taunota, nang pegudang aka parsoryota. Nang medalani aka ariarita.
Alay narumikot na ikon hanglo tadang parsoryatai. Alay holong ni debata na mangula di bagasang ngolutta. Maka ketika kita mengakui bagaimana kasih Tuhan yang bekerja dalam kehidupan kita, maka kita akan mampu bersuka cita di dalam Tuhan. Seperti Paulus, malas ni roha ibana, dada ala, nada potepeng ibana. Dada ala na mamora ibana. Dada ala, na adong di ibana hagabi do kalian as. Alay malas ni roha ibana. Dipilih ibana las ni roha rado debata. Disyala bangolu debata di bakasangoluna. Nampetan hurung pamatang di ibana. Alin itu kita selalu ada bang dainang. Maka kita diajarkan di dalam kebenaran firman Tuhan ini. Bagaimana engkau bersuka cita dalam kehidupan ketika banyak persoalan. Yaitu ketika engkau mengingat kebaikan-kebaikan dan penyertaan-penyertaan Tuhan yang dinyatakan dalam Yesus Kristus bagimu. Bagi keluargamu. Bagi kehidupanmu. Bagi segala kegiatan yang kau lakukan dalam kehidupan. Maka dalam minggu Apen yang kedua ini. Diajar waktu tegar mersada-sada. Asa makarikoton aka ulau nadinggan. Napa tuduhon semangat. Napa tuduhon holong ni roha. Jalan napa tuduhon asin ni roha tu aka humaliang. Imana parjolo. Napa dua honda mang dainang. Nenolonga di bagas tuat Yesus Kristus. Jami tahun paingotok kita ganuk marsada-sada. Di bagasan ayat 10. Di dohatan ni Tuhan. Lama na kasih narumikot asa pulin hamu. Sopar tu Tuhan. Saha rodi ari ni Kristus. Napa dua di paingot dita. Asa tata kasih ngoluta. Buhado ngoluta. Damang dainang di bagasan nima nasatabulo no. Buhado haporsyata. Gabi batu pertutuhan do hita. Manang gabi malas ni roha do jol male ni hita. Taingok majo. Taban majo ruji-ruji. Taban majo pangarajami di bagasan ngoluta. Molota dokon. Gumodang dope gabi batu pertutuhan kita. Berarti tapau baru hatta. Alai. Songon apostel Paulus di bagasan parngoluon. Totong ibana di hari koton ibana dirina. Di hari koton ibana haporsyonna. Jala marhite-hite na di takasibana di hari koton ibana haporsyonna tu debata. Gabi lampolin haporsyonna. Jala lampolin haporsyonna dia kejol mana asing. Artinya Paulus memulai kehidupannya menjadi teladan. Maka kita juga demikian Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Jami tahun yang mengajar kita gad marsada-sada. Asa gabi tiruak kita di bagasang ngoluta. Buasa. Alana Kristus nunga tak tiru. Kristus na totong patudor holong ni rohana. Kristus totong na memilih dirina. Kristus na totong rohu mokopita. Jala Kristus na totong maninggal holong ni roha. Tuhita gabi madapot las ni roha hita. Gabi tirua di bagasang ngoluta na kita pekosong ni. Apostel Paulus boy bagabe tiruan ibana, papoliton haporsya di jolma, alana Kristus dihuton ibada ditiru ibada. Maka kita juga demikian Bapak Ibu yang Tuhan kasihi. Kristus menjadi teladan bagi kehidupan kita. Karena Kristus yang kita teladani, yang kita imani, yang kita percayai, maka kita juga menggambarkan citra Kristus dalam kehidupan. Tapat tuduhon, songo dia do Kristus nata tirui marhiti-hiti pangarahota. Jadi domang denang di bagasan apa napa dua no diajar hita asa totong gabi tiru atau kahumaliang. Tujuan na aha asa polit haporsyaw dia kahumaliang ta. Papoliton haporsyaw ido na diigil ni di batas kita. Da kola padi tabu papoliton haporsyaw. Unang tadok ko na banginang ala padita do mana ulaw di padita do papoliton haporsyaw daw. Ulaw ni ganup jol mana porsea ikon papoliton haporsyaw dia kahumaliang na. Sada ama di tonga-tonga ni rumah tanggane ko papoliton haporsyaw dinatando kaya nakon na. Sada ina di tonga-tonga rumah tangga iko papoliton
hapor siyaw ni amat tanah do akay nakon na. Sejala sadaya nakon, iko papoliton hapor siyaw di natoras na. Molo sudinang di baga sa rumah tangga nung papoliton hapor siyaw, ganuk marsada-sada, gabi 17 ni roa dinasida nang gudang aka parsoryon. Papoliton hapor siyaw menjadi sebuah panggilan keberimanan bagi kita dalam minggu Apel yang kedua ini. Napatulu damang dinang. Sejami tahun yang dipaingot tuhita ganuk marsada-sada, di bagasan ay 10 saday. Asaramos samumar parbui hati goran. Marhiti ti Yesus Kristus. Bain hasangapon jala puji-puja di debata. Napatuluhon. Marhiti hiti minggu apin na paduahonon. Di paingot tuhita ganuk marsada-sada. Asaramos mar parbui hati goran. Parbui di bagasan ngulut ta hati goran. Dak kosom. Dang late. Dang teal. Dang ginjang ni roha. So tung adong ima parbuin ya porsyat tanala karisten aka teali, aka hoteli. Alay parbuin ya porsyat ta ima hati goran. Hati goran di bagasa Yesus Kristus. Na marlapatan hati goran na ng patudunot ta, dang na adong di pikiratku. Dang na adong di rohakku. Alay na adong di bagasan Kristus. Jadi tolak ukur kebenarannya bukan kepadaku tapi kepada Kristus. Maka apen yang kedua ini diajar tuita ganuk marsada-sada. Asa patuduh nati goran ni debata di bagasan Yesus Kristus. Asa buasa, asa gabe dipasangap sudi julma debata. Molo nunga dipasangap sudi julma debata. Alan yak kangulut da napa parbue hom parbue na dengkan hom bartulo rohani debata. Tubuh maakka ulopolo. Tubuh maakka parsaora na dengkan. Tubuh maakka holong ni roka. Aliningot tamu na manginang di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Paulus boleh-boleh saja di penjara. Tapi imannya tidak pernah di penjara. Kita orang beriman boleh-boleh saja mengalami banyak penderitaan, banyak cacian, banyak makian, banyak tantangan dalam kehidupan. Tetapi di dalam situasi yang tidak mengenakan ini, kita tetap menghasilkan buah yang baik. Yaitu buah yang menunjukkan kasih dan kebesaran Kristus. Karena apa? Karena Kristus yang mengajarin kita. Kristus yang mengarahkan kita. Kristus yang kita sembah adalah Kristus yang menjadi Tuhan bagi kita pada saat ini. Dan Tuhan bagi kita untuk selama-lamanya. Amin. Martanya kita. Muliatin madiho oleh Tuhan. Disudi dengan dibasam doa sini roham. Di paloso hami taruli marhite hiti hatam dia pala partikianon. Ajari hami asa totong patuduhon parbuena dingkan. Asa totong manakasi haporsyon nami hobar tulomoni roham. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mama masuk kita.